Di situ Mac, hari ini kita akan upgrade PC Asus A455L series. Ini tipe memorinya yaitu DDR3 yang L, yang long DIMM ya, SODIMM. Memori internalnya itu ada 4 GB, kita upgrade nambah 4 GB, jadi nantinya jadi 8 GB. Untuk sebelum ya kita liatin internalnya, ini dia. Nggak kelihatan ya, ini. Jadi memori internalnya itu ada 4 GB. Prosesornya ini ada Core i5 5200U. Kita akan upgrade memorinya ke tambah 4, jadinya nanti 3 jadi 8. Oke, kita matikan dulu. Untuk tempat memorinya di sini ya, kita buka dulu.